tongkha ani. Tamo off waisa on waisa khaijak online. Airtel net choliya tamjani off wngwi thango. Jio recharge usus kwrwi on khaima se wngwi tongkha na de ani. Jio recharge khaijaya tamjani choli tongkha atomsa. Airtel hinkhe tamjani net se maliya. Off wng thang bini satwi no. Thansa sama se soloi thang ang. Thansa sai tongo ani khe net maya hinwi nai amsa ani se wng thang sio. Ano call bo khaiya, text bo khaiya nwng wngma net se choliya net pura ih konai nai di. Kun phan khaimaya. Nugo WhatsApp o message poito khaimaya buino. Sen chwngya ma mar wngkha. Airtel tini mar khe disturb khaikha. Thansa ani pura wng thangkha mwnai net maliya Airtel. Jio se nalai recharge usus khaijaya on khaima se choli tongkha. Recharge khaijaya balukjak. Airtel pura net maya ekdom. Pura ko message poito khaimaya. Text khaimaya, text khaimaya. Kosto nangsukha. Abo waisa waisa khaimang khaimang tabuk se Jio bai se on wngsio. Airtel tini ekdom pura ses. Airtel tini rok kama se kwlainai tini. Thwikha mo. Wngma sab tong. Nono kutuknai chwla bai ang walaikha mwnai do bini mung ta nadi ang bo bini mung nai buphuru walaikha sagadi. Tini da walai saimankha buphuru walaikha nwng bo bai. Chaklum phayakho. Phayakho da tama. Sital langmani nini bai ni yang net choliya wng tongma khe nwng chinta kwrwi bo chaklum chaklum phiu phatede. Miya hinsa tamoni walai bo jaga o malai malai kha. Thansa ni bai khe net ma kwchang gari manai. Ani bai net se choliya bwle Airtel. Thu ani thani joto proof tongo tamo hinwi walai laikha. Ani kokrok to tisa laiya nale norok. Ani kokrok tisa walaiya nale. Mwnai thansa bai khe net mankha sagri. Bai khe net mankha nini khe ani khe ma maya. O Jio se ano khairokjagwi tongsio. Recharge khaijaya 6 mas ni bara. Data on khaima se net choli tong. Swkang swkang. Recharge khaina nangliya lang bo tai. Ano horo WhatsApp twi call khaidi. Joto sanai. Net choli khe khaiyana. Aswk manya ani Jio da tok mwnai nini. Airtel simi da kaisa da nini sim? Nini duita sim hwnkhe on khai naidi, Jio tongkhai. Ang le pura se manliya bwla thaisingo. Bisa tei obo wng thangkha. Aswk comment nai tongkha se jolimani. Sabo sabo like khaikha, sabo sabo tong borok saichung maya. Swang swang bai khe Jio net man tongkha ano. To mar wngkha. Mora kirijak kha bo hwnjak. Kirijak kha? Nwng hinwi rwkha hai da? Da BM nwng hinwi da rwi. Ani kisa phunukdi. To Airtel tini thwngkha no mar khe borokno. Net waisa no off wng thang. Tiprasa Mithun hai mwnai mole bosong kana na Mithun, na Mithun. Net maya tini. Like ri rwgwi da Mithun. Hello, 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 sabo tongbai kwtal rok. Like rwbai gedi. Comment rok khaibai gedi. Saisi manliya net bo maya tini. Sabo tong. Kaham de tong, kaham no, kaham no tongo, sabo tong tai sagari. Comment khailai di sabo tong. Like rok khai rwgedi. Tinta si like. Je kwtal phainai rok like khai rwdi please. Tam thansa tamo uanajak kha mwnai no. Ani Jio net mano hwnwi uanajak khe kun phano recharge usus khaijak 6 mas ni upor. Takhe je net manwi tongo on khaidi norok bo norok Jio rok tongkhe. Ang hinya borok kok salai tongmani nai tongo. Buse kebono sak nangya tei kebono support nangya hwnwi kok sai tongo hinkhe ba ang tongmaliya ta. Tei ang le mar wngwi phaijak saichung atino. No saidi bang da biye. Swang swang wngwi phaijak. Sabo tong like khaidi baidi kwtal rok sabo tong kwpal. Current bo kwrwi, net bo kwrwi. Sabo tong comment rok phano khaidi. Ui tamo sinjak thangkha. Thansa tamo uanajak kha. O Jio phano choli tongo patha. Jio recharge khaijakya 6 mas ni upor. Haiphano net on wngo. Ang tabuk on khainai mani uanai thangkha. Tini tei jora Jio se samung nangsio. Aswk tini samung nangya Jio no. Ang net pack pai phuru rogo Jio no on se khainai je ta. Net se man tongkha ma phuru. Kaham khe. O BM nwng ani channel no subscribe khlaiya de, swng tongkho. Da BM bo swng tongkho. Hello dol, hello, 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 hello. E dol Milton khana khana ani kok kaisa. Tini nini tamo sim khamo, Jio da khamo Airtel. Net maya na nini bo Airtel hinkhe Jio da sagadi. Swang swang khajak tini ang. Net choliya. Thwidi thwidi. Airtel, Airtel net da man nini sagadi. Airtel net da man. Ang nugwi tong nana rok pura kolsa se kolsa. Data se on wngya. Kisisa channel bai se sakno PM Modi hinwi uansugwi tongo. Bo ta uansani support bai kuchugo kaya ble. Bo ba Tiprasani support bai no kuchuk kana ble. Boni Tiprasano se sak nangya. Mora e pura ekdom man ble dol. Ai maya ani thaiching live khe tongma se maya pura off wng thang se. Tini maya bwlasa se yago jotoni no man thaya bwlasa amsa. Net maya bwle chini yango Airtel. Amse nala Jio data on khairima se Jio net man tongkha. Jio pura 6 mas ni upor wngkha net abo khaijakya recharge khaijakya. Amse net mansai tongo nala walai thaka. Sabo BM hinwi tongo tongo. Sabo tamo wngkha hino brother BM. Hello bai Sampli. Bai Sampli thaisingo live o phaima se off khaima rikha. Net off wngwi se bini satwi off wng thangkha. O Jio se recharge usus kwrwi aro se logi ri tongo nani. Mama swkang tini. Surprise wngkha ang. Jio net kwrwi ani 6 mas ni upor. Amse bai khe net manwi tongo tini. Data on khairima se cholwi tongo. Chol kori simo. Le, nwng bai yang yoga master se ble. Ano bo phwrwng di yoga. Yoga phwrwng di ko yoga. Norokni o kok saboni kok kisa sagadi. Tongo, tongo, tongo dol, sanai, sanai. Tongo dara ang mung saliya, ini saliya do, mung saliya do. WhatsApp rok tei salai mano, salaiya khe ang tabuk se pandani phaio. Oh, tabuk to pandani phai. Tamo bai mai chakha bai Sampli. Ai bai Sampli, dol mil to like khaidi ta. Koda Mithun like khaidi norok pa like khaya mororok. Bujakna muchung bai. Thansa net da mankha mwnai sagadi. Nwng biyang sing kisa kisa phai net bai wng tongna na. E net choli khana. Iko manwi tongkha ani charta. Charta manwi tongkha. Like dan o taksi like ma rwna nwng mwnai. Net choli ani bagwi ta. Rigadi phaidi class o yoga swrwngna khe bai Sampli like rigadi ako ano text khaidi tol WhatsApp o. Ni khainai dol mil ton ano number tong do se beng beng sai tong ang nono block khainai. Man khan so i man khana tabo i an bo net phai khe to. Jio Jio bai se choli tong khe ang off khaili ang khe beng beng thang nai si to. Ni chuklung chaklung obo mobile charge na hin sao current kwrwi chiyango. Mwnai amo hai ta khlai di, waisa ni hai khe display phunugwi live khlai di, chwng comment kaham khai nukya, comment porina kosto mano. Oi dara, comment nukya diba? Comment nukya da? Ang o phai tongni hwnmani comment nukya da ang norok. Ang tai kaisa mobile bai comment pori maya tong do abo charge paijak haini bagwi se omo abo khai tongma tong su ang. Like done, thank you, thank you, like done, thank you. Ang like rikha haphaio, like riwino haphaio. Kisa channel kuchugo kama bai se sak sakno PM Modi hwnwi uansugo dara ang borok. Bini channel ani saibo chikon do, ani saibo chikon. Bai buphuru buphuru class sok chalok nwng sadi. Akon mwnai ang mai chagrana do ang phai phinai, okay, okay. Home screen khlai di hinjak. Time setting wngya kho hinjak. Oi home screen khainai khe ani mobile naithok na. Ani mobile tei kaisa wngjak thwijak dead wngjak. Aro comment pori maya nongni. Charge kwrwi, charge, charge. Comment khailai gana ko ang amo khai gana. On khainai gana. Current kwrwini bagwi onek disturb wng tongkha bo chalailiya current. Current tang khaikha swk borokno. Disturb khaisukha mora current. Current koi gesi current. Airtel net da ma gasi do. Aswk bai de aswk torjak tongkha amri. Ang nini hamnai gini da. Agoi nini dorja. Kobo no kwtang. Morarok. Thaisingo kaiyani off rok wng thangwi network tamsani hai jolmani. Tak sukung mate ono. Tamo hin saka. Bini nini saibo kom wngnai. Sabo hino bini tongo, oi sabo torjak hinwi sao. Norok saboni kok saka ang saimanya do. Omaya, omaya. Bai ma hini. Tabuk kaham wngo hinwi sao. Thansa kya hua? Manai pa ani Insta o text khaila waisa nwng ano samani waisa phuru phuri phiya nwng le khlaiya samno sago comment khlaiya hinwi. Ang da mithuno naituk suka Instagram o naituk maya. Naituk maya ang sairika naituk maya ang nono naitukha. Naituk mani naitukha but naituk maliya. Bumung tamjani rijak saimaya ta ang. Mora rok like khe rwbaidi. Phiyong phari rwjak mani. Ang naitugwi se maliya. FB o tamo hinwi bumung rwjak Insta o. Nini bumung bo search khainai khe. Bo phaya. Kya hua? Ang tamo khaina kwrwi. Tamo khaina kwrwi option kwrwi tei ani. Nice bai hinwi sao. Ei tamo nice hinwi mwnwi tongkha. Thansa. Thansa tamo nice hwnkhe nwng. O, abo de. O, nice de. Bwskang hwnkhe ala alada nice de hinwi. Do ang khwnaliya sabo torjak. Tamo kekla hai wng thangkha sa nini bag. Kekla? Kekla wngya le. Aro abo se wng thang sio. Photo bo jaga se hai wngkha bo keklaiya. Naithokno, kahamno. Keklaiya to. Ang atwi khai khe pori maya wng thango abo. Ang jaga pori maya wng thango. Norok comment pori nice view. Nice, nice. Thansa, nice, mwnai, nice. Charidike ki wow na? Live rok on wngbai se, ai off wngbai se bui hai message khai bai tong bai khe ano tamo khalai liya da rok hwnwi. Yang ang off wngwi thangmale sai sing saya khorang tor di. Hello, hello. Hello, check, hello. Miu, miu. Miu, miu, tini phaliya bwle abo. Tini ni miu, miu phaliya le. Ang si miu, miu tini khe. Ang si miu, miu. Rwi phaikha ma kok ta tini ang bo. Ko. Rwi phaikha ang mani khobor ta. Ang bo tini rwi phaikha. Chini miu miu ni four baby wngkha. Hai da, ano kaisa rohor hinkhe. Chini nogo kwrwi buini mangsi phaio. Kosom tongo, kuphur tongo, kwchak tongo. Buini ta phiya bai chini hinwi maya ani comment porikhra di kaham khe. Tamo kekla hai wng tongkha Lisa nini bag keklaio. Do ang khnaliya sabo torjak o bai tongo khoroksa borok. Tabuk yang twi le nono satokliya ang hai se, hai ta salainai ulo. Ulo salainai tw, ulo salainai. Ang tini 11ta o se rwo but nwng le hinwi sao, ba, 11ta o ang 4ta 2 o thango, 4ta 2 o. Pura off khaidi khaidi o thango, 4ta jora se hinwi tongo. Bui khe, "Ei, 4ta jora se ma rwglak kha," hinwi, ang 4ta 2 o thango. Rikhe he. Thansa bo rikha kha hai ta, wng akon sanai bai sampli yang tei saliya to. Hai ang Facebook rok tei phano salai si mano. Mwtai atai rok khwnai mano yang tei. Tamswk le sansok. Thai. Saliya. Saliya mane. Ka. Thwi tongmani. Thwi tongmani ang. Khata. Nwng khai ba, bahai khe 11 ta bai phaikha, nok yang borok da bang sagadi chini yang khe line lun bachana nangya. Nisa ang tabuk se mai chai phaio, o dara, ani live thaisingno off se khaima rwkha da Sujit pura, tamjani Airtel net mai ang off wng thangkhe, ang khe buini swkang rikha. Pua koicho. Mwnai thansa non taiya tei sana hwnkhe bui khana painai khe ba satokliya. Ene nono khe yang tei sara onyo jaga tei ani sajaknai se kwrwi. Non je sabo bui bebak khwnai paibaio. Bangya chini yang bo, akhai thangma se khe phan kwrwi, habwi thang direct. Mane nijini nogo thangma hai se abo. Nijini nogo habwi ma hai haino. Plus habwi nai khe hai kha. Khe phan kwrwi. Sadi tamo, tamo no bai hinjak. Saliya, saliya, yang tei saliya bo. Yang tei saka buya no hinai. Tora buji naidi nwng. Tora buji naidi do, tangai lerwi tong, tora buji naidi. Hello, bai Sanjita. Net off wngwi thangkha thaisingo. Like ri bai khe di, sabo like riya khoro. Like ri bai bai khe di. Chini yango bo vote rwnai kom, chini yango kom, kom no. Taklai jotoni yang no kom, jaga kwbang bwla. Haini bagwi ang bujiya sao, hwnkhe nono biyang twi bujiri saisinai, ang yang twi comment khaikhe bo comment twi bo bui nugo. Mane YouTube twi mane buino swnuknai abo. Ang ani yango da naibaikha. Ani yoga da naibaikha, ani yoga da naibaikha. Ang naiya khu, current kwrwi bwskangni simi pai, tini si kisa current phaio. Tabukbo current kwrwi. Diboro kisa phaima se charge wngna rwgo. Hello Sanjit Mora. Chini yango wngya khu, chini yang wngya khu, wngya kho. Mora hinjak. Like done. Thank you, Sanjit, Sanjit Mora, Sanjit Mora, Sanjit, Sanjit क्यों लाइव बंद किया? क्यों लाइव, Sanjit क्यों लाइव बंद किया? Ano si swngna si bo Sanjit rok hinwi sai twma kok ba ansao. Ebo bon ta, nwng photo nuk tongya da, omoni kok no sana hinmani, nwng thaijing swngya diba tangai ler hinwi. Yamo sana hinmani ta nono, sap khe tabuk bui khana thangsinai abo. Sanjit क्यों लाइव बंद किया? Net slow hai Sanjit, net slow mora Sanjita. Oh, Sanjita no se sao na. Bai. Maida chabai kha mwnai song, mai chabai jak bai sampli, nwng le maida chakha sagadi. Mentra net bo haino. Taisa kok swk khaina. Good night, sweet dreams. Okay, Sanjit, good night. Mora, sana nangliya ang bujiya, chaya ko ang bai sa. Ei mora. Mora hinsini no, no, no. Oi ba jong thaka mora hinani. Sanjit plus Sanjita. Bujiya, khe tak bujiya ang bo. Tisa ang khai 4:30 o thangwi 8:10 se phaio bo dui. Aswk dati thango hai da 4:30 o. Horni abo to sa asa kubla, agoi sa aya kubla ma sa asa kubla khai tongkha. Mora hijak. Thansa nwng mai chaya ko haja. Taklai tongsa nwng. Chaklong bai malaini hani tel mai chaya wngwi tongna. Chakha paikha no pandani. Oh, chakha paikha no pandani. Ani live o kebo phaiya phainai bai Sanjita. Net rok se choliya. Current bo kwrwi singya lila parijak. Thansa nwng chaklong bai malaini hani mai chaya wngwi tong. Sab like riya kho, like rikri bai Sanjita song. Da Sujit bai Sanjita like rikha di. Sonjita hello hinse, hello Lisa mora, mora ma thwiya nang dati no. Nwng aphuru samna Lisa hwnai. Mora se. Khobor mi so hello, hello, hello. Se khuta, buji ang. Bujijak. Miu, miu. Like done mora Lisa. Okay, thank you. Mora rok le ta hin twrwng di. Hai sampli. No nukha ang bai khe ri phaikha tini. Naithok kai ri hojak silwi ne. Lekha pora kwrwi hai khe tip, tip ma rwo tip. Signature ma riya. Bwrwi se hai khe tip ri ma kao. Bo bijadi bo rwliya na. Sonjita kaham de to, kaham da to. Yongla rok bulai liya da norok watwi jora. Tini tamo ani live phaiya ang jotono kutuk kha tini hinjak morasa net bo maya ani swngwi naidi thansa no Airtel net da man ba thaising ang phaiya da ang off wng thangkha tangmo Jio bo si te on khai naimani. Recharge khaijaya 6 mas khai tongkha Jio. Hapsa nala data on khaima se choli tongkha ang bo on khai tong tongwi kha tw. Airtel net mai khe tini nwng swngwi nai bikhe ri buino twman hinwi ani maya ekdom maya buini bo jotono maya hinwi sabai nini bo Airtel hwnkhe mang langna. Teisa ang like rwkha, okay dara, thank you. Thansa. Chaklong, kaham no, sis kaham no nwng, kaham no sis, kaham no nwng le kaham da, nwng kaham no ang, chatika. Chaklong ni mobile charge nai re nai, mobile charge nai. Chaklongni mobile charge kwrwi to. Chini yang Bisramganj area current kwrwi. Jotono current kwrwi. Uff, dukhu nangkha. Bai sampli tamo sabo kuna bese tei naisik tong sa mokol kol sabai. Oi bai face phunuk di hinso. Ei mora current se kwrwi bai khe phunuknai nono. Mora hinjak thangkha ta khai nwng nwng tolo. Mora tolo se hor khopjak sio nwng. Current kwrwi kwbang. Current kwrwi. Net bo kwrwi. Mora hinjak ta. Ang tani mora hwnna noi basing thaka. Khwna khwna current phaikhe tu thaimang sing tong su tamo phunuk nai phunuk maya. Facebook tamsong mora hinja. Hi oi basing kha buya no mora mora bai bisi khe nang khe ang busa bukhuk abo no mora kok suka. Hai. Yang phungsa busi mana ganai tamo se mora kok kha. Mora disa iko phai ko nukha. Hakhe ang bo surungo. Si sampli ang nono sap kiya. Kaya rwkha do, please ano bo khe ridi kisa sis. Bai sampli yoga master, yoga ma'am, yoga ma'am. Face phunuk di, आपका घर किधर है? आपका घर Tamil Debbarma. Ma tam Debbarma ba Hindi sai tongkha se nwng le face phunuk di. O tam laisa swng ro live ni back wngkhe join khainai Sanjita. Ai nahala current kwrwi mororo. Andhra gundura. Andhra gundura ai kon idea ko hi. Andhra gundura hinwi sama khlai ta. Bai ge phunuknai ba andhra gundura ekdom. Mwnai thansa. Nini abo tamo awang da chajaknai da. Wngkha. Ani abo face ta phunuk di Lisa. Phunuk mayo. Current se kwrwi, charge se kwrwi. Wngkha naidi charge kwrwi, 39 si phone mote si amo. Ani phunuk bai phunuknai se ang. Haiphano phunuk ri kai ko. Ora rokno. Bebak kisa kisa phunuk. Nini mwkhang phunuk di. Current kwrwi tini kwpal. Current kwrwi. Current kwrwi ani yango. Nisa nwng bai ang first time malaiwi 5G bo balinai bujaga ko buro buphuru malainai sa ta Sujit buphuru malai rwnai. O ma sota rwnai. Tai ma sota rwnai. Ang mobile nangwi tongkha, omo ta BM se wngna. BM ya morali sa ani vlog naiya. Oma, Bobita, uskang simi current phaiyo, kwpal tamo bujiya wngkheno current phaiya. Nokbar sip sip tini chikon mate kisa charge narwgo. Wngkha chaklong naitugwi tongkha. तुम शादीशुदा है क्या? हाँ, हाँ। शादीशुदा है। Babita tamo aswk tini tulung tulung. Babita tini tulung tulung mani kalaijak puti. Som naiya khe songwi rokni walailaibo. Tamo nini profile nainai ang. Okay. Rukho. Toni phunuknai do profile. Ko net maya ni kete ani ta sati bai sampli kok sake kok bango. Mora sampli biyang ni BM BM hwnwi sai tongkha sampli ni bwsai se ble abo. तुम्हारा गाँव क्या है बोलो। Tamo mui bai mai rok chakha, chicken bai, nwng bai tamo khai contact khainai ang Facebook twi contact khaidi, Facebook twi. Facebook thangwi nai ani bumung search khaikhe hani manai ano pura ma tongmani manai se tamjani samjani naina hinmani. Kobono nai po. Ko naidi. Wngkha. Manai thamja nainai. Ani mobile charge kwrwi wng thangkha. Ang off se ma khai tabuk no norok oro face face hinwi sai tonglaikha. Tamo aswk BM hai ba mo toma kok Bobita iko nukha na ble. Sabo. Nukha da thamja. Dara Sujit no ang Esta ni vlog o nukha. Da Sujit ano 5G mobile gift rwnai phuta. Hwnkhe abono buphuru rwnai hinwi ma swngmani ta bono. Ani mobile o hamya hinwi bo ano 15,000 dam gift rwnai phu. Dara phuru malaini ba nwng bai buphuru rwnai. Mora sampli tongma tongo. Nini para boro sa, ani para Bisramganj o. Bai sampli tamjani wngkha, mokol kolnwi naisigwi tongkha. Sorry, mistake le sa, bujikha, bujikha, bujikha. Bujiwa, Tripura o bwrwi naithok tongphu. Tongphu. Tongphu se. Ani mobile charge kwrwi, current kwrwi, ang se joli suka. Net bo maya. Bo je baro moso ni kwcham rok choli tongkha net rok ta khai. Kirima singsa. Comment khaimani. Thamja nang bahai wngkha sakali bono. Manthangkha. Tomin no Tomin. Tomin da nai Tomin. Bahai wngkha Tomin no. Ma, manai thansa tamo khe. Tamo khe nwng. Ani para borok khorang sotonwi sadi friend. Nai nai di ani channel o habwi nai video nai nai di ani para borok saimano thansa mwnai sao hamjak phu Assam ni bwrwi. Thansa mwnai sao hamjak phu Assam ni bwrwi. Esther si bini vlog o nugo. Saimankha Esther no hwnwi bujikha thansa Assam ni bwrwi no hamjakgo. Wa, buphuru se aswk huijagwi huijagwi hamjagwi tong. Ang khe tang khwnai wng. Sanjita Kutung channel mwnwi lai tikha borok hai saiman laijak ba. Ani khe tamo hui tonsa, ang khe tangwi saimaya wngna kwlaikha. Mung saliya hinsa o. Ei sare, sare, tore khwnana muchung tongha. Sare phapat. Sanjita buji nugo da. Abo se tamo hinmani hinkha mo pogwi se thaka. Buji mugo da. Nwng ang bai kaijakna da hamani da he da. Ang chaklongno simi se hamjago. Chaklongno simi hamjak tha nwng bo. Chaklongni mung kwrwi tini. Sanjit no swngdi, hai phano BF tongphu o bwrwini. O mayo, Lisa nono ang next Sunday o, next Sunday o rwnai mobile 5G. Okay, okay, okay. Okay, next Sunday, tabuk Sunday, tei kaisa next Sunday o ang mobile 5G kwtal manai. Aphuru norokno phunukgwno. Norok ani vlog rok nukbaino. Live se khai phunuknai, live video norokno ang. Na Sanjit ano aphuru gift rw phainai pho. Dil tut gaya, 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 gaya. Thansa ka dil tut gaya. Gaya, gaya wngjak. Lisa, tamo sabo bai sampli. Tamo yaba khorok kasano. Omtwi ya bai Sanjita, nwng bujiya kho hwnsa. Bujiya kho, sabo abo kwpal kuwar ma khe Lisa no mobile rina hin sai tong da rang kwlai ta, da Sujit mobile rina pho hwnkhe nai khe borok biyang biyang saui keple rwna nai tong hai si mobile hamya ani. Mobile mana nai tongma jora rok biyang biyang sai tong phaikha de biyang kaisa. Nwng maya khe maya tongdi. Mora Sanjita ba thansa no si like khai tong bwla. Ei, thwilaikha. Bono khe tamo wngkha, nwng le tamo kobor? Lisa hinwi sai tongkha. Hei, ta kor di oro. Biye mokol kekla khe ta naisik di. O bwrwini hai si nango hwnwi se, o bwrwini hai si nango hwnwi se, o bwrwini hai tamo no nangsla nwng, o bwrwini aro tamo tong ba? Thanda? O bwrwini aro tamo tong? Bo hai nang nwng o bwrwini roni hor mwnai sisi sate. Thansa ni tongo, thansa nojor ta rwbai di. Thansa nojor ta rwbai kho di. Hwnkhe ang se manjaknai olo. Ma, bukung kuphung kha Monalisa ni number tongo ani thani. Biye hwnda. Sujit bhai, dal mein kuch kala hai, hinwi. Da Sujit jotono no gift rw pho, Esther no bo gift rwkha pho, pressure cooker. Hwnkhe Sanjit da agwi Sagorika Official no bo mobile rwkha pho, hwnkhe ano bo mobile rwna pho tabuk. Mane bini hai naithok nango ta, o pa, Assam ni bwrwi rok simi naithok ma khor ta, yang Tripura ni bwrwi rok khe naithok se kwrwi. Bikung phatri tangjakna pala. Monalisa no dukha rikhe ni khe riphrik jakani ta. Mora mokol kekla khe ta naisik di pho. Da biyang mokol kekla. Mora BM dara Sujit belai borok kaham si. Abo si biyang biyang sai tongwi mo khai sampli mora ang Sanjita mukuta. Ang Sanjita no hamjakgo hima si abo. Bai Sanjita nono hamjak phu, sitra phu bai nini ma se Tripura ni top bwrwi naithok. Haino ta bai nini ma hai naithok tongmano norok pura sapung slai. Pura norok o desh duniya naithok hwnwi bai nini ma hai naithok nukno Bobita bwla Sujit thwilaikha. Game o barong thangkha bo. Bai Lisa, ami aise Tripura. O Assam ni bwrwi rok se naithogo hinwi nai. Phiyong sukrwi kadi kwpal sampli plus BM. Bai nini ma bai kai rinai thansa mwnai no. Yes, yes, yes. Thansa ready tongdi nwng. Bai nini ma bai wak bokhorok chana bagwi ready tongdi. Awang se wngkha tamo wngkha mo chekra bai sero. Ready tong thansa nwng. Chwng nono romwi kai rwnai pal pal. BM plus Bobita thik no. BM plus Bobita le khapi uno. Monalisa mera nahi thansa pyar kiya to dharna kiya. Daily no video khelai di. Daily video khelai di. Ang le kai thansa no romwi nai phano chwng kai lai nai. Twi di dugono. Ang bokhorok romani norok yak rok romdi yakung rok. Pura bainani mani nogo tonwi rinai bono kainani. Barok wak bokhorok chai tongthwng. Aphuru chwng bono daily vlog o nai tongo. Twi naikha. Bai nini ma bai. Mai chakha da bai, chakha Monalisa, nwng mai de chakha sagari mwnai. Mobile charge bo kwrwi, wngkha net bo maya nahala, net bo pura maya ani Airtel tini. Jio sim o borom jeni phainai tini. Eko recharge khaijaya 6-7 mas kasa, amo se data on khaima se on wngwi tongo, kwbangma phai tongkha tei. BM plus Sanjita plus BM plus Sampili, thansa muya phai mang no ses wngnai thansa. Lisa nwng tamo mobile chajak sadi 5G ni bisingo. O dara ang nono nwng khwna phai phini ani live o current phaikha hinkhe ang nono search khainai sawano ang de ang Realme chajak ta kisa camera rok kaham hwnwi. Realme. Mora rok BM no plus ta rilai di, BM no plus no ma rinai. Ang Realme kisa camera kaham hai ma tong tha. Thansa mwnwi so thansa no pura bai Nilima bai kainai. Bai Nilima saya diba ko borok kaham nango hwnwi thansa hai. Borok kaham tei borok mana bono perfect pura. Twi di twi di bono. Khwna romwi twi di. Ang bokhorok romano norok. Bai Sanjita nwng yak romdi. Wngkha bai Sampili yakung romano. Khe bwsang rogo hwnkhe Bobita romnai BM sokprang gari hwn tabuk. Tungkha khe kai pheno. Pura mala rok twlangwi thang to Choitro mas lai thangkha, sindul rok twlangwi kai kai phen bono. Waisa dugar soi kai phenai, ongkhor maya jat khe wak bokhorok te twi pun bokhorok twi bisma kolai mwsalai di, bisma kolai mwsai tong tong thansa pura, bisma kolai mwsa di hinwi mar khe pura. Tamo mui bai mai chakha sa sagadi bai. O chicken bai chakha Monalisa nwng tamo bai mai chakha sagadi. BM hero number one. Thansa se hero number one tabuk. Bai Nilima ni bwsa kumui. Thansa kumui. Kumui thansa nwng biyang thangkha. O Sujit plus. Atwi hata hindi da BM tu. Monalisa le tamo swk ani bumung mang salai kha mora rok ang thwinai kha. Thansa nwng pura ta popular wngsa. Nono pura bai Nilima hamjakgwi tongo. Aw, aw, BM no tom tom gari bai twlangnai. Haino si chwla naithok tongo bai Nilima thansa mwsajak. Mwsajaknai. Thangdi, thansa thangdi. Thangya khe chwng phano tonwi rinai nono, kainai chwng nono bai Nilima bai. Ani tom tom bai Lisa, akon Lisa Realme 5G no rwnai nono ang twma colour sadi hinwi sao. Realme the wngkha ani to blue colour do ani o mobile khe, ani agini mobile khe black colour tongmani ta. Hinkhe ang black colour no hamjakma lai hamjago tara. Black colour no hamjago, hwnkhe ani black colour display baithangkha, hai display thangkha. Kwlainai Lal Bahadur ni pukhir o kwlainai. Display thangwi tabuk ang blue colour mobile paina mani amswk camera rok hamya. Ang hamjakya bono, nwng mwsma kaijak bono, o ang khe muya on the time muikhumu hapolok thogwi baham muikhumu hapolok boro mankha saswk. Bazaro ongkho kana na muikhumu hapolok. Thansa program bai Nilima nono hamjakmani hai bahar o se tongano. O wngkha sabono hamjak mwnai thansa sadi sadi. Mwnai thansa te bai Nilima no hamjak phano mananai tongwi rinai ang. Omo se ta khupui hinwi mwsanai. Bai Nilima khe mwsamano thansa khe cameraman. Wah, wah, wah. Perfect. Chini nogo pero bai paha nong nogo pero ani kisa rohordi. Mwnai Monalisa nini para borok wngkha mwsagadi. Mane Bisramganj area phano para sadi ta. Pura full simi phano short bai phano seri di ang bujiwano. Thansa plus Sanjita thwlaikha. Bai Nilima no bini bai no da. Bai Nilima ni bini bai bo naithok bwle. Ai thansa nwng bai Nilima ni bini bai no da nanai bai Nilima no sadi. Bai Nilima ni bini bai no da nanai bai Nilima no sadi. Option tongo duita. No, no, no. BM mora bin bono sutar mora bai. Oh, ayang da. Ayang, ayang ani mama songni kam para si, ani mama bari si ayang. Ani mama bari si to. Ko school bwkhang, ako school bwkhang ni saiton tika nadi. School bwkhang rok ni saiton tika. Close khai di. Choice khai di, choice khai di. 100% ses. Oh, 100% pura bo hamjakha bai Nilima ni bini bai no. Bai nini bai bini bai no chwng tabuk kumui ring sinai. Hello kumui thansa, mora ma kulung hwnsa. Kumui thansa. Kumui thansa, kumui thansa chini kumui. Bai nini bai bini bai bai, bai nini bai bini bai bo chwla naithogwi tongo haini se. Bwrwi kaham ah. Nini nana para biyang sadi bai. Iko, o rubber bagan rok lai thangwi nai. Mura kaisa ongkhorwi thaisa mura kasagwi school malai de yaro. Next year o kai rinai nono bai nini mani bini bai bai. Taklai si kai rinai. Thansa plus Monalisa, thansa plus ubo si Nilima si hindi. Bai Nilima ni bini bai ni bung tamo si do. Oi Lisa Monalisa ni mwkhang phunuk le. Ba nailai sina ba borok dabo. BM se Monalisa no hamjak phu. Da BM se Monalisa bai kaijak phu. Ang sai manliya bai biyang sai. Chuitan o, Chuitan o. Chuitan. Chuitan school kwrwi da. School bwkhang. School gana o. Thansa. Thansa bai Nilima bai de kaijaknai. Bai Nilima ni bini bai bai sadi. Option tongo duita. Choice khai dui phapat. Hello chakulung, ai chakulung chaklang pha de, nwng tabuk mase no ayang se chakumra bai mai masa wan bai Nilima bai. Chakumra godok bai. Bai Nilima haino taklai kaijak paina han tong. Mora BM Monalisa thansa no, thansa ni bwrwi si. Thansa ni bwrwi tabuk bai Nilima si borok. Bai Nilima se wak bokhorok bai. Thansa no khe wak khikorok se charo thothok. Mora rok bai kok sai aram nango. Yang mobile bo charge kwrwi. Current bo kwrwi dala. Paikhe paikhe tini norok bai kok sasinai. Mwkhang phunuk di ba Monalisa, Monalisa ni photo no. Kwa, tamjani hamjak jai tongkha bo Monalisa no. Ta hamjak de man mwnai se. Nojorok ta rw de. Phiyong phati bainai. Oh God, biyang sai ta sagari kaham khe dakti bai. Gana swng tongkha na norok bai. Iko school tei bo thang mano. Barwa school gana o. Barwa school tei bo thang mano. Barwali school kwrwi da, aro a gana o. Wak yathek si ma chanai bo, wak yathek phano chalai tonglai thung. Thut Nilima ma bai kaya thansa no Monalisa bai si kainai. He, Nilima bai kainai, bai Nilima bai na. Bai Nilima bai kainai bana. Lisa ang nwng bai tei Kelsen bai da Omrit bai bo malainai. O, nwng Omrit bai malaina khe ani aro ang nono malai ri nungmano Omrit bai. Nwng ang bai malainai phai phuru Omrit bai bo malai ri nungmano. Ta suji nono malai ri nungmano ang. Nwng contact da tong sagadi Omrit bai. Oi chaklong mai de saka chaklong chuklong ba de nwng. Nini ma nogo sogwi sinai nwng taisa khe. Ang bag wngkha do mwnai tangwi sa bai. Nini nana ni mung sala chakha chalongwi. Ai borok na nana bwrwi se wngjak se. Hamjakya phano muwani riwi kai rinai. Thik no sakha bai Sanjita. Nwng simi nani side o sai tongo. O tamse no Sanjita agwi muko agwi o Bobita tamjak go siyangwi tongkha. Bai Sanjita nwng simi nani side o muwani ri phano kainai thansa no bai Nilima bai kainai ang. Tei kainai ang bono. Lisa bini BF no muitu manjakha tabuk le prank. Tak gada. Biyang biyang kok sao nwng kaisa. Sujit bai, eko Rit ni tini birthday. Norok bono wish khailai liya na. Sujit bai nwng bo Omrit bai malainai sa. Omrit bai Rit bai. Rit Vlogs bai. Rit Vlogs no no Omrit bini mung asol Omrit. Hwnkhe bai nini mama songni mung phano sadi please. Ai nini nok ang gana o da sagadi. Ang gana o da Barwali school gana o da. Biyang side o sala. Aro nwng khana nini nok. Miya chakulung no muitu mani mwktwi si thangliya. Aw ang bo live o phailiya norok bo malailiya hwnkhe miya. Lisa plus prank. Prank ma se prank. Prank o. Abono ta Lisa. Abono ta. Prank madam, prank teacher. Yes, school gana sao, school gana mororok. Ang thang ble, Thangjaya manukha tabukhe kisa. 2 year, 3 years rok se kai tongkhana thangjakya. Oh, hai diba ansa. School gana o. Oh, sini na hwnkhe nwng, sini na. Ang tak sakai nwng sini sinai ta. School gana mane nwng ang saka mane te sini sinai. Bobita plus Sujit. BM plus Sampli. Iko bai Nilima ni bai. Bai Nilima bai. Bai Nilima bai thansa no muani rwi phan kainai chwng. Phiyokya bono thansa. Thansa bwkhnai nahar phen khna nang. Gari jam naharwi. Bobita ni yang twi phan thansa ni. Wngkho. Bwkhnai mana hajinai ta. Bai Nilima bai thepaimani. Doni mama ni mung phano sadi bai. Thansa plus oi. Dali sana nani ne pungkiti tat. Ani mama dukan rwo. Ah jaga o no. School o. Saida mankha sadi tabuk. Idea rok da khana. Mora BM thansa ani kwkwi si kobor. Kwkwi kakai baden thansa no tabuk ang o bai si khainai. Momo bai chinta mala. Thansa bai Nilima tabuk trending o choli tong borok. Khoroknwi thansa ni mwkhang kisa phunugwi ma rwgwnai nokno. Tongmani. Bai Nilima bai ma mwchang lai gena. Ani photo se norwi ma rwnai oro ani gana rok phano tonglai si. Kirma singsa. Go, go thansa bai Nilima bai mwchang lai gede. Mwchang thotok. BM plus ri hatot. Mo ko, o chinta mala no da like khai to, khai nwng. Thansa abono like khai tong khana ta khai. Sasidi kwpal mung school gana dokan rinai kwbangma tongo bai jao. Chicken dokan tongo, chicken. Chicken. Saida mankha nai na? Chicken. Hamjak tongmani. Nai swijari. Akash patal ni kok sai tongphai nwng bujiya bai Sanjita. Bai Sanjita bujijak bai Nilima bai kainai nono jekhe phano bo bai bai Nilima nono hamjak khe bai Nilima bini bai bai phano kainai. Tabukni salo kebo bai kwkwi rok kwrwi. Okay, pyar kiya to darna kiya, asiki to ta ke ta ke di. Ta ke ta ke di, nwng bai Nilima ni bini bai si ma kaijaknai. Nwng tai thansa yok liya nwng. Oino borokno phano hamjak tongdi, nwng tai yok liya. Nwng waisa Nilima bini bai berijak sinai. Chicken dokan rinai kwbangma no tongo, tabuk bai mung sa sidi please. Oi mama rok mung le saimaya ta. Nwng Monalisa nwng bo class pori sakha hinkhe? Monalisa plus tut. Monalisa nwng bo class pori sakha di? College o pori na nwng, bo college o pori? Phaikha, phaikha, kaijak rok ni piyar rok. Ani babu mumu bai chinta mala no hamjak tongo, sadi bai please hinjak. Ko. Nwng sadi do, nwng chicken dokan rwnai rok mung sadi ang ini sai risina. Sana tamjani hai wngma. Tabuk second semester o Women's College, Women's College ani college, ai chini college se tongmani agi ang bo Women's College no porimani. Khatango Women's College no ang mar kheno. Women's College no ang khatango. Monalisa, Monalisa ni chwla se nwng siya de tamo? Monalisa ni chwla de, Monalisa ni chwla oro kwrwi. Thansa bini ex se wngwi thangkha, thansa no tak bai Nilima ni bini bai bai se kai rinai. Thansa ni kwpal khai pura bright wngjak, future bright wngjak thansa ni do. Bai Nilima ni bini bai no manwi bo bwswk kwpal kaham norok sai de man. Bai Nilima song bwswk rang gwnang norok sai de man. Bai Nilima song bwswk awang brung brung chari tongno thansa no sai de man. Pura thansa pura londaui phai no. Wage thek twi. Thansa chwngbo beraina ma thanai ta chwngbo. Oi thansa nogo da tong. Digai khe bai Nilima ongkhor phaitema sa phaikha. Oi ka chwng thansa ni bini bai songsi hintre. O nogo no habai baidi habai baidi hintre waisa no wai khe yapharwi jang ani jonok ongsa ang to chaya. Mama kharan jalna twi ongkhorwi. Hinwi sa ang da Amrit no Instagram o ani rwchapmung share khaijak. Ang da Amrit no, o da Amrit no da, dara, nwng to dara kwlai glak bwle Amrit no to mwnai si kwlai nai no. Monalisa bwrwi wngya kobor bo chwla se dobai sadi kunu wngya please tai hinkhe bini bwsa koijon phano sadi khoroknwi chwla mang khoroknwi do. Chwla mang khoroknwi school twi thangkha hinkhe, hai khe mora ongkhorwi thangkha hinkhe ban kotorma kwrwi da, ban kotorma wngkha na bo sairkha. Bai Sanjita no Sanjit hamjakgo, nwng sai man ya da? Borok Sanjit, oh Sanjit de, Sanjit hamjakgo, hamjak ya thansa manai. Thansa nang khe sai manya da bai Nilima bini bai no hamjagwi tongmani. Mora rok. Mora si hino mani hamjago hwn. Ang hamjago rok sakhe se ma mwnwi o tamjani. Tabuk khe ani kok se sasi o bo. Are boni bo settle wngkha hinkhe ba thik wngwi paikha hinkhe ba thansani kalbari singna nai tongkha. Bai Nilima bini bai bai. Ang khamni dam rwmano thansa kaijak baidi ta kwlaino. Sidu sinini ang khe ang bumung sadi kunu ya. Ugo man kotorma kwrwi da. Nwng to saima, saima nai nwng to man kotorma leksa. Twi kotorma tongmani. Akhre buphang phang tongo twi kotorma gana o. Ya gana o no. Bini kok samani bo kok paliya. Paliya, paliya, bo thansa paliya le. Bai, hello, Shakti. Shaktiman, Shaktiman. Akon Monalisa, okay, okay. Papi, tamo. Pi, pi, ri. Ang porna swrwngliya. Pi, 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 pi. Kam duma. Duma. Porina swrwngliya tamni pi, pi, pa, pa hinwi pori tongkha. Pi, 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 pi. Kham domsak. Ko domsak. Domsak, domsak khe kai rinai nono thansa mwnai. Kai rinai bono. Dung, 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 dung khai. Oi, bwrwi hinwi sai tongkha. Oi, samse bwrwi hinwi tongkha, Shakti se. Mung sadi, July, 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 July bai Jewel. Sini na ble? July bai Jewel no. Hello, Chakumura. Chakumura. Good night. Okay, bai Mamata, tamo, tamo phaio, tamo good night hinwi like phan ri rikha di bai Mamata. Like ri rikha di kaisa. Sabo kwtal bai Shakti, like rikha di mwnai Shakti. Good night. Oh, hai thansa. Ma thansa nungo obo pore negative bai Sanjita tamoni rokha. Pi, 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 pi. Kham tumchak, tumchak kwchwk kai. Norok ma mwnwi de mora rok tamo tongbai kha na no hao da kirok tongbai kha like rikha. Okay, okay, bye. Bai Mamata mai da chakha no. Biya mora yongla chakha da nino. Mora yongla chakha da nino. Good night, hello, good night, good night. Oh, sini kha bai, nwng sini kha. Bai khe sini kha ta khai. Good night ni sao ma son Shakti, good night ni thaka. Thubai sini mora rok like rikha, okay. Babu Shakti Kapoor phaikha. Shakti Kapoor no hwnwi rwkha bari o naharano. Mai chai no thunai kha. Oh, tamo bai mai chakha bai Mamata. Current se kwrwi chini yango nahala mobile charge rok kwrwi. Shakti Kapoor no bo naharano. Kwbangma singer rok nahana Mithun Chakraborty no bo naharano. Eko thansa bai, bai Nilima bini bai ni Kailabari, bai Mamata thansa ni Kailabari wngna naikha. Bai Nilima bini bai bai. Dara July ni bini babu no ang jethai se nugo bai hinwi sao hai da. Nok gana da norok. Ang thang bwle malai di khe ang bai. Ang thang phuru do. Nono para o tamo hinwi ring sak ring khe ang sai rwmani bo malai ridi hinwi ang thang phuru khe nwng bai. Khe ang nini photo kaisa screenshot ri narwkha. Ei Monalisa nwng ano sub khaijak ya da mwnai, nwng tamo comment rok khaiya sa ano. Nwng tamo ano borok khaiya sa comment rok khaiya mole nwng ano sub khaisaya da. Tongmani ang screenshot kaisa ringna rwgana ang mane phunukgana. Oro khe sindal pakanai se malai pha malai di paiya phone aphuru khe ini phaina ang tokya the o khe buphuru Kailabari iko bai Momota nwng tamo rwnai bong Kalbari sagari. Hwnkhe o ang khe hai hwnta 2024 o kai paisiwani hwnwi Shakti Kapoor singer da nwng. O single da. Okay, thank you bai, bai Saili thansa bai, bai nini mani bini bai ni Kailabari wngna naikhe 2024 o nwng jeske phano ma phainai. Nwng tok biya jeske phano 5 kg ma rwnai. Oi mwnai Lisa, good night do. Okay, good night da BM norok, norokno ang manwi phini rwmani karon hwnkhe thansa ni bini bai ang bwla hwnkhe ang jotono no ma phin ta. Da BM misti rwdi do no. Bai Sanjita nwng piyaj bosta thainwi rwdi. Ang hwnkhe alu bosta thainwi rwnai. Sub khaijak bwle bai. Nono ang comment khaijak ya ta. O comment rok khaidi ta hwnkhe ang saimanya wng thango khe. Comment rok khaidi. Salongni, salong, salong hai khe comment khaila. Salong le ano comment khai daily no. Jotono khobor ribai kha do. Hello, hello, thamsa mwnai ni Kailabari next year o bai nini mani. Bai nini mani bin bai bai Kailabari. Thansa no samari si tuni rinai hani bagwi si bo kabui tongo. Samari ma torongnai bo bai nini ma song nogo. Dokhai ano bai hinsa. Lisa ang khai tamo rwnai hinsa. Da Sujit nwng khe thansa Kailabari bo. Tongdi. Thansa Kailabari tai tamo nang misti ridi misti. Misti kemno phinya kuna ne. Misti, misti rok doi rok. Tok biya swlai rinani bagwi jotono phaibaidi swlai swlakna bagwi. Tok biya swlai rina bagwi. Bobita plus BM pura nice, nice. Thansa nice mwnai nice. Nice, thansa mwnai nice. Ang tabuk da sengkari no hamjago bai. Nukha da, da sengkari no se hamjago Monalisa. Thansa bo khat thang hai khe ang bai, bai nini man bini bai bai. Da, da sengkari ta phadi hano, da sengkari bai kairi ma nono. Nono bo swng haino chini bosta thaini thaitham rwi phano kairi lai khamu. Da sengkari phai khe twng. Bini bai bai le kaijak ya, nang khe nini ma bai kaijaknai. O, gosika, gosika, gosi rorong tikha po. Abo haino aste aste khe ma gosinai ta. Kok khe bai nini man bini bai kharap ya bwla hinwi. Tonga di nono, Monalisa nini wng di bini dorga phan kwrwi ani. Nwng sila thansa ni bini ma. Thansa hello hello khana mai de, thansa bai nini ma bai kaijakna po. Thansa bai nini ma no hamjagwi tongkha. Norok boni Kalbari please gift kotor kotor rw phaidi. Borok olo Kailabari paikha khe gift packing khulukma rok video rwnai, mwsamani video rwnai, tok bokhorok chamani video rwnai, thaipungni jora khe thaipung chamani rwnai. Thansa pura pur phuliwi phaiyani 100 kg wng thangana. Thansa pura London o kwlai sina aphuru khe. Thansa mar khe sati bai nini man bini bai bai le kaijak ya nang khe nini man kaijak ya nini ba. Tar mane ba bai nini mano hamjagwi tong ta. Sara yagwi tong ta he da bai Sanjita. Bai nini mano hamjagwi tong sara ya ta. Tini chwng sawi se bo sapai dwla. Monalisa dati kaijakna muchungjak tongkha. Sailab kwrwi aboni khobor khe nwng kaisa buini bwskango rogo sao. Tamo nwng sabo bai kaijaknai doti sadi. Date fix khainani. Wngkha bai nini ma bai pho gosi paijak bo. Bai Sanjita chwng kwnwi si to daityo o. Buino khobor rwnani, manwi phinani chwng kwnwi si. Ang khe mosok rinai gift. Musuk danga mosok. Chaklong chaklong agino sengkari no khaphur thanga nwng bai kwrwi. Tamo aswk wng lai khe. Kailabari ni date salai tonglaio. Hello, hello, join rwphai phaidi. O kwpal nini ma bai kaijak khe wak thwimang masa wano i chini thansa mwnai pora kaijakna gosi paijak khasrang phaikha phaikhe sakhamu. Kerai khok phaikhe thep sakhamu thansa mwnai ketai khok ketai khok phaikhe thep marang khamu. Ano aro swkang swkang phaio tamjani. Ang betalai mwnwi hwnwi se borok bo thep mwnwi nai jat phai phai ano aro. Swkang swkang. He charge bo full kwrwi mora rok bai kok sai aram nang tongkha. Oborok khaini muchung liya ang. Khasrang phai sakhamu ade. Ang bai khe sabo kaijaknai. Bobita kaijaknai. Bobita. RJ Debbarma nwng bai khe Bobita kaijaknai. Lisa chwla kobor wng tongkha ta mora prank. Borok prank parang. Ei thansa mwnai. Sali ang kha oro. Ang sakhe bui khna mwnai. Thwi lainai nono bai nini ma bai si kaina hin tongkha. Tong bwlasa bai Lisa song nwng bai ano kaiya phu borokni kok si ma nanai. Bo bai nini mano agini simi hamjagwi tongo do. Hinkhe bo bini bwkha kosto wngnai nwng bai kairikhe khe. Hinkhe bo thaising koi siro rong tongya diba ang. Bai nini bai phano kaijak siwano. Tabuk bai nini ma bai kairima chao. Hainse bai nini ma taklai kaijakna hin tongo. Nono khe nini mani bini bai bai khe. Bai Sanjita ta aswk phani mar tongo hai se. Thwinai ama. Current bo kwrwi haino kolomani. Bai Sanjita nwng tongkhe ang pura ha ho philwi manano mwnwima. RJ Lisa no I love you hwnwi. O Bobita kaisa phaio khe mo tei swkang wngsa phaio khe do. Biyang bini peplawi sai rw khe biyang biyang Lisa ang khai kaijakna muchung liya buino backup wngma nugwi. Da sui nwng Bobita no tei chajak nai hinkhe. Bobita bo single no chwla naitugwi tongo. Bobita chwla naitugwi tongo single no bono bahai wngjak naikhe di. Bobita samung kwrwng se rubber rok bo rana rwngo tait mora rok wng tongo thansa khe bai Nilima bai mwchango kumui simi se bai Sanjita kumui hindi ba hai tang bai di. Kumui hwnbai di jotono thansa no. Hello, hello, kumui thansa no din tamo mai chakha. Tamo nwng pan, golap, gunang da, ganja, khobor sai tongo. Tamo nwng pen, golap, gwnang da, ganja, kok khobor sai tongkha. Kok khobor sao ang. Nwng pen golap gwnang. Twma golap gwnang. Swkang, swkang. Sanjita, nini mani khikorok suji. Suya, suya, selengma singsa. Thansa se suwana abo kobor. Thansa bai se abo. Nwng buini personal tei kok ta sakurudi. Thansa bai se abo. Oi bai Bobita, ang ya Nirendra Tripura saida mankha. Ang ya Nirendra Tripura saida mankha. Thansa bai. Bai Nilima no kai rwnai. Chwng jekhe phano, ihi, waijwk si wngnai, waijwk wngnai. Ang khai kumui si ningna nai tongkha. Nono khe waijwk si kwlainai, ang khai kumui, kumui thansa. Nilima bai je kaijaknai khe khima chanai pu. Thansa pura khi chaui non tangwi phai. Mora nwng no thansa. Tamo randi bo. Tamo thansa rendi. Rendi bo. Mora nwng no thansa rendi bo hinjak. Mora nwng no thansa rendi bo. Abo da ang sai mankha, abo da thansa da bo. Thansa da bo. Tamo kok wngkha bo? Thansa no wngkha ma. Mwnwi singsa. Bobita plus thansa borok khe nanglaio. Borok kha nanglaio. I plus khai rwma sa wngna. Haiya kwpal ani mwkhang bai kisa phano soilai Nirendra. Norokno sat at jona rok bai kaijaknai rok. Ei Bobita, nini bwsai tamni sarok bai khe naigadi. Thansa rendi Nirendra. Bo siya ya. Ei hinkhe bo tam bai malo bini biyang biyang comment khai tong sla thansa. Nogo mwkhang somri sikali phano adino mora bi Sonjita plus BM. Bobita nini bwsai tamjani sauna hadi nono. Sat at jona bai tamjani wngna phano. Chwng jotono phan se khai doro, haino se khaio kwpal. Atirok ta hande, atirok ta uansukdi. Thansa pora bai nini bai khabi tong. Bai Sanjita mwnwi sukha. Ma rwkha na, tini le thansa bwrwi kwtal se mano kha, bwskango bwrwi mamani tini tei kaisa swlai kha, kwpal risa thansa ya, bo prank si rwjak na, borok prank, prank, prank parang ang siniya. Nwng kubui, ei, bo bikha nwng, nwng tamo bo bai ano aswk abo khai khe, bo bai ang kunu kwrwi bwle kwpal. Bini alada si, ang nono phunukgani bini. Prank, prank. Prank bai ye ang kunu phano kwrwi, mora risa plus thansa, hei, hei, abo sat jonom, 18 jonom phano wngmaya. Bo ani mwnai si kwpal. Ani mwnai kwrwi ang bono dormo mwnai khe naio. Amtwi rok ya. Lathi rwdi. Lathi rwdi ani out khai rwdi hinwi de. Lathi rwdi ani out. Bujiliya. Tamo salai jo. Nwng khe tangwi ano mwnai kwrwi hinsa thansa bai. Ang hiya bwla da BM si bwla nono ba mwnai mwnwi kwrwi tabuk dino piyar kiya to tarna kiya. Abo thansa bo gosi maya, ang bo gosi maya abo. Pura chwng 100 bar jon, jonmo na phano abo wng maya. Lathi rwdi, ani out khai rwdi hwnwi hwnai de. Oi, bobo sabo lathi rwdi, ani out khai rwdi hwnai. Sabo babo sabo ma mara de ha. Lisa plus peng. Peng teacher. Kichu nai. Ani bumung tana lai di wngkha mora rok. Bumui thansa nwng bai nini bo twi di kisa bai nini ma bai selfie rok nai phen. Bai nwng da okra na khe tara July ang, ang. Ani sai 1 year kusugo. Nwng bo bai contact rok da tong? July bai contact rok da tong? Mada malai nwng bo bai? Swngnai di nwng bono. Nini bai bai ang sini o hinwi sa di. Mora thansa nwng de nini kumui bai volleyball thwngo hinwi. Ba, bini kumui bai volleyball thwngo. Bini kumui khe sabo ba? O, thansa, thansa, Bobita ni bwsai bai volleyball thwng bo de nini no thansa. Thansa nwng nini kumui Bobita ni bini bwsai bai de nini no volleyball thwng bo. Nwng twi sini. Thansa kap kha. Mwnai thansa kumui nwng liya nono. Kumui nwng liya to mwnai sing sinai. Nisa nono name sakhe bujaknai sayo, sayo bo saida man naigena ta. O ani aro tongo, agi tongo do, tabuk hinkhe ani phone nosto wngwi number delete wng thang paikha bai hinsa. O haite ang bono swngnai do, nono phunuknai ano. Ani aro bo tongo. Bisa mora nwng thuya kho da, thuya kho bai Jina Laxmi. Mora rok bai kok saya ram nang tongkha. Bai Jina Laxmi, nono kaisa good news rwna tongo. Thansa bai bai ni rwmani Kalabari. Phaidi nwng jekhe phano ma manjaknai. Ma sab jena no to sab Debbarma hinwi rohor tongkha. Ang bong aro thangkha nono nwng bai malaiya na Monalisa. Tini kisa phlik sakhe nukha da julaino bo bike chalok tongo lama o kisa se nugo. Ba bike chalok tongo bo. Buphuru aswk bike rok chalok tongkha sa. Lok suka mo teng teng suka lokmani. Thansa phone kwtal pai rohordi Monalisa no. Ah bai Jina o chwrai rok tabuk phano thuya kho hor wng tongkha. Uff, uff. Thansa to ai kinti mai chatiya. Bo tini tang mai siya abo ang simi sai mano. Ang saliya nokno. Lisa, Lisa. Claim, claim sketch. Claim sketch. Kumui, kumui Binoy. Yongla bumani phaidi kha phu. Mora Lisa ansa teo. Thansa tini mai chajaya si bohok khali si. Bo bai ta swraijak bai tini. Lisa, Lisa, kisa call khaidi. O khainai, khainai, khwna khaiya nungkhe. Mayo, mwktwi haikhe mora rok ani mobile charge kwrwi khe. Khwna charge phaiya khe ang ses ble. Awai khwna current phaiya khe. Ulta pulta kok sasuk ang bo. Kumui Binoy thansani Kalabari o phadi bai Nilima bai. Ma, ang je borok no swrai o nango hwnjak. Haidi bwk. Mayo, hwnkhe nwng tabuk. Nwng tabuk thansa no swrai rwla thani, nwng bai Nilima bai ma kaijak thung hwnwi rw thani. Chwng le kolsa chari nai nono swrai di thani. Nwng bai Nilima bai ma kaijak thung hwnwi rwla. Oi bai nwng tini da MB ni live sa male tamo jani good news tongo hwnwi tamo kok sadi bai. Oh, da BM ni yarok samani da. Good news khe hai si do. Miya thansa mwktwi thangliya bo. Miya ang live o phaiya hwnwi. Khe swkango bo norok kisa malaimani khe bo mwktwi thangliya bo norok muitu mano. Tongkhe miya ang live o phaiya mwktwi thangya ma karon khe ang live o phailiya khe bo nwng bai malailiya. Pura mwktwi thangliya bo mwktwi. Ano se sida call khai tongkha. Bai. Nwng ano tamo chaklung bai malai rwliya sa hinwi. Hwnkhe abono good news hinwi sakha ta, thansa nono pura aswk khe khatangjago, aswk khatangjago. Nwng onek lucky, thansa no manwi hai se YouTube rogo tabuk dino chwla manai rok tongba. True love se nung abo. Abono Lisa bai prank kaijak thung. Hei, boron prank, prank. Kaijakya. Bo ani dara si bola. Ako swrai khe thansa doti ma kaijak thung. Ano swrai, ano swrai di ba nari thansa kaijaknai pere pere wng tongkha nari. Bini bai chwng se kaijakya kho bo bono kaijaknani doi tongsa. Swkang Lisa no kaikena prank bai. Eh, borok prank prank. Thur bai huda hudi kok, huda hudi ya kubui si sabo. Thansa sabo mwtwrwi thaliya bai hinwi. Phung ai chiri chiri call khai tongo ano. Bai, ko chaklung bai malai mwtwrwi thaliya hinwi sai tongo ano. Khe ang khe tamo aswk phung ai chiri chiri samung nangjak call khai khe tong. Amsa abo sana bagwi se call khai ang khe uansukha ta amsi muitu manjak call khai khe nai hinwi borokni. Okay sister, ang le thuna muchung tongkha, okay, okay. Ang bo thusinai no. Sabo prank nini bai achom lum tongo hai. Lumui tongo hai da. Taka lumui tongkha sa. Bithi rok jikadi. Ako ang thangkha tu good night ma thupai sinai ang bo thusinai ako. Mora Monalisa kubui no thansa no no hamjago, i kubui no hamjago. Thansa nwng tei wana nangliya. Ani mama para o si Monalisa. Non thalangwi thanai ang. Khwna thalangnai chwng. Chol gori hinwi. Da hamjak khe ba ma kaijaknai ta. Ba thansa nono waisa sunglass gift ri rokha thansa prank nini kumui si Lisa ni boyfriend. Borok prank prank. Bai malo bele pherang si hino chwng prank hinwi rwma se. Prank prank hinwi sai tong sajak ba. Duniya namini. Oh, sati buka tamsin buji twi thansa bo ong tika. तू ही तू मुझे भी और क्या चाहिए, तू ही तू मुझे भी और क्या चाहिए। Kisa call khaidi tabukno ani number o khe tongani. Call khainai lisa ani khao belai kosto nango logi kwrwini bagwi ani dol kwrwi ani iko dol khadi Bobita song bai joto bai dol khadi oro dara joto bai dol khadi. Nwng se muitu manwi rw tam tam jen rok sabai nai. Bini kok sama se line sara rok o rok rok. Thansa tam jen o rok hinwi sai tongkha. Bai nini ma bai da kaijak nangkha. E bai sabo kumui da call khai Diphu, kumui da call khai Diphu ayang. Oh, abo de bai Bindiya ni si ble, kumui si ble, Kailabari o phainai. Obo bo si bai Bindiya ni loge. Tini kumui joto nini kumui. Bai Bindiya lumui tongo hinwi sao call khaidi hinwi. Monalisa plus prank. Ei prank, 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 prank kwrwi ang. Ai, baigan. Ei, thansa, ai, baigan. Naise nwng bai same to same wngjak ang le tamjini. Oh, acha. Bai Nilima ni agwi. Bai Bindiya ni bini kumui tai chini kumui. Nai nai giri. Ei kumui. Bai thujak ta. Lumui tongo hwnkhe ba. Ni kumui kwrwi Monalisa. Ni kumui rok kwrwi kwpal. Ni kumui rok tongkha ang oro hor hor live da khai tongkha mo ba. Aswk dukhu dukhu khlainai. Live rok se khaiglak kamo ang. Ni kumui bai mang se kok sai tongkha mo. Bwswk liking kha mo ni kumui. Bwswk liking kha mo ang, bwswk care khaikha mo, bwswk call khaikha mo. Bwswk recharge rok khairikha mo. Sailak kwrwi. Monalisa chalang. Twmani chalang tongmani. Pura ni kumui tongkha ang pura haino maya khai tongkha mo. Mayo bwswk maya khai kha mo ang bono. Ri rok pai rwkha mo. Call mang khai tongkha mo pura. Khobor mang nai tongkha mo. Abse kwrwi ja ja nala. Hai live mang se hopung sapung khaima tongo. Tam khaina ha. Kwpal hamya. Monalisa ni jora tongo prank. Prank, prank hinwi sai tongkha. Nelson, yo, hinwi sai tongkha, yo, twma yo. Lisa, ang Esther no call khaima se, call romya ani, ano care khaiya, so, care khaiya, tangwi se dara. Kubui da kumui kwrwi choli na da, hwnkhe ma sabo bai choli nani? Sabo bai choli nai sagari. Khosai gwnang rok phano nai nai cholna norok kirwa. Kwrwi, kwrwi, kwrwi le kwrwi no kubui no sao. Ni kumui tongkha ang ba bono live rok khai tongkha bwsa. Hor hor kusi sai tongkha aswk 9ta ni simi call bo phaiya ni gidi bo norok. Daily 9ta ni simi phaiyo ang 11ta jora call da phaiya norok call phaiya kun phaiya message phaiyo phaiya message bo. Hwnkhe norok tamo uansuk ba. Nai rinai ta ang, okay, nai ridi. Kisa keram kolokma sai nai ridi. Tongo Lisa ni prank, hi, boroni prank. Ai, bo bidor hani prank, prank hwn tongo na gade. O, bo prank khaio hai ta chwngno. Prank khai chwngno. तू ही तू। Thansa tamjak mwnwi twi kha abo bai khini. Oh. Thansa tamjak buji mwnwi twi kha. Oh. Bobita bai kok tongo ang khana call khai nono. Morano. Comment khai phapat, ang thusinani bono. Nwng kumui khatangjagwi tongkha. Call khaya hwnwi. Oi bai Bobita prank sabo sagadi kisa prank master da. Hei bwrwi prank master wng sai tonglaikha. Prank master ani dol si kwpal. Prank master da Lisa ang nwng bai malai khe ani Sunday o simi se ang free tongo. Oh, acha, acha, ta suji da ko. Nwng omo bai da prank agoi, sorry. Nwng Omrit bai bo da malainai da Sujit? Omrit bai bo da malainai? Kubui da bai hinsa. Ani dol sibo. School friend ta agini, school ni agi chwng school ni simi porimani. Class 9 ni simi. School tuition kaisa joto kaisa agini simi pori phaimani se. Oh, hwnkhe nwng Rit bai bo malainai, acha. Hwnkhe chwng joto ek loge malai mankha ble, live off khai sidi nwng bai kok tongo mai Lisa. Okay, tong ari, tong ari. Okay, call khainai ang tabukno. Bai Bindiya tam kok je nungwi tongkha, call khaiyano. Ai norok thubai sina da, mora rok. Kirok suya rok thubai sina da. Monalisa nwng ani bo da nukha ani video rok da nukha nwng. Rit no nukha na belai nwng aro ani video o. Ani friend si bo. Ani favorite vlogger si bai Rit vlog. Acha. Malai kha da nwng bo waisa phano. Monalisa nwng bai malai kha da chini yango current phaijak. Pan yang khe current se kwrwi. Kirton phaijak masa current ni pori o ano current kobor khai tongo kisa. Kirton phaijak masa current. E nukha bai kok da saka sana. Malai kho bai hinsa malai kho. Malai di kai. Malai lai di ta. Ang nono se sini maya wngwi tongkha, ang mwnaino photo pathogwi ma rwnai ta tini horono. Sabo moto de sini hinwi. Nwng bai malai twi bo bai malainai ta. Ang bai malai twi to nwng bo bai malainai. Bo ani logi ta thangno ba nwng bo bai ang bai malai phuru bo bai malainani. Boni tini birthday tongmani bwle. Saida mankha norok. Monalisa bini birthday tongmani bwle tini. Nini darani ani khaito dol se. Nokni khe dara ani mungno sadi bai da jolai najak. Oh, da kok khai nini mungno sai khna. Monalisa naisini Women's College o pori hwnwi sanai ta. Okay, sai maya bai hinjak. Boni birthday tongmani tini. Wngkha naidi to, bong birthday tongmani tini ko. Nwng boni khobor no sana la. Boni khobor no sana la. Ang nono kaisa uanama singsa photo phunukgani tongmani. Nukha na le. Okay, sister, good night. Okay, good night, good night, sister, good night, good night. Monalisa thansa to thukai siro thansa tong kho manai. Manai thansa tong kho. Bai mo no hwnjak. Omo no, omo no. Omo nani dol. School friend ta agini. Mwktwi hala. Ai charge kwrwi kha do. Thulai sinai, thulai sini no bo. Thansa rok tong kho manai. Mwnai thansa nwng tei tongkho bai nini mani bwsai rok. Bisa ang nini number mankhai chakhamu hinjak. Ang nini vlog buphuru ni simi nai sa da man bai. Ehe saimanya nwng buphuru ni simi ani vlog nai ba. Comment rok si khaiya hwnkhe nwng ang saimanya ta. Buphuru ni simi sagadi ani mobile bo charge kwrwi kha ma phat phat salai gana. Buphuru ni simi se nwng kha. Dari ni vlog ni bini babu thwi phuru simi, oh, hai da, o phuru simi da nai. Hwnkhe nwng nukha na mela rok ni bo, bo bai nukha na. Thansa kwrwi khana, thukha na thansa. Nwng buphuru video chagwi ri phuru ni simi nwng aphuru, oh, akaiya de live khainani nwng, ehe, akaiya, akaiya. Akaiya tang akaina se interest nango interest. Phani phani kok salai. Okay, ang mobile charge kwrwi khe do, hor kaham nangno, jotono no hor kaham, Monalisa, mwnai Monalisa, hor kaham nugwi manglai nang phaikhe. To Sujit, Baijina to thukana, mwnai thansa thukana, kubui thuka, hor kaham. Khwna manlai nang current phaikhe, taisa norok bai. Good night, good night. O thansa ang joljak kaham kok selena. Ang thaching swngmani kunu phano satiya, tabuk khe tata kubui hinwi sati wai khe ba. Thansa joljak kaham khobor si bwle. Abo bai ang nwng bai malai yano nwng sini yang phai khe sadi, nang yang thangkhai sanai ang thangkhana. Ang nang yang thangnai. Hor kaham Lisa, hor kaham dara. Good night, bye. Love you two, love you three, love you four. Thansa, jolikha ma khobor sibli. Jolikha ma khobor sibli. Thansa le ani best dol hwnkhe. O thansa nwng bono sim best dol, chwngkai nini bai songkai. Kon kwrwi kha. Okay. Okay. Good night, ako, good night. Thansa onek jolijak kha tini. Thansa good night chwngno hwnliya nini bai no ba mar wngkha. 100% awas kosto ase. Ako nang. Okay, thansa. Okay, dako. Dako, nwng ang samani reply ritiya na, okay. Good night, okay.